Cara mengganti RAM atau menambah atau upgrade ke yang lebih besar, ini dia caranya. Balik dulu, buka penutup RAM-nya. Iya. Terus buka penutup RAM-nya. RAM yang ada di sini adalah 4 GB. Mau saya ganti ke yang 8 GB. Tempatnya cuma satu ya. Jadi harus diganti, tidak bisa ditambah. Kecuali tempatnya ada 2, kita bisa tambah 4 GB, tambah 4 GB jadi 8 GB. Buka dulu RAM-nya, kita cuit ininya. Dan kita ganti dengan RAM merek Samsung 8 GB. Langsung kita pasang saja, tinggal diklik. Selesai, tinggal ditutup kembali. Dan kita hidupkan, kita cek masuk ke disk PC properties, kita periksa hardware-nya. Iya, sudah terbaca ya, installed memory 8 GB. Jadi kita sudah berhasil upgrade menjadi 8 GB. Memorinya 8 GB. Sekian dulu tutorial ini, sampai jumpa di tutorial lainnya.